BJP atum ningjeje Digital India pupu he pini ta mo theklonglo. Orunodoi amen, self help group amen pen mat pontoi, pontoi. Kethanat lo tangte di. Herek pon bunan Orunodoi amen pen ponpo, bus thapon sek, thapon sekpo. Mo kevang gari angse po. Hem abang ke kam klemsi klem nang di. Ahok, Digital India pulo tangte cheque keron a-meeting binang nelo ke account thap thap no. Di. Lakh lakh katangka aphan ahok nang nelo ke. Pini cheque keron amen pensi latum ko-an lo 30 40 lakhs atangka ikji. Kali putha. Ha 30 40 lakhs atangka jongsi pini ta umraji apa atovar jongsi lamdet ason itum keso ke-un ta damlong gente. Seta pini anta non ta itum aphan nangselam pithekthe. Pini dak Chinthong anta ponle penang atum tovar chetong. Monit pon he. Self help group pu amen pen. Lasi ilitum aphan la-ansi nangpachobailo Digital India pupu. Mobile adin lo pulotangte non Digital India apor ahut itum mobile pen ta poisa chelo me. Neliphan komatne ta poisa account number do te nanglo melo. Laso apor si cheque keron pulotangte kopilo ke. Ilitum aphan lake apor nangphalang nolo ke. Rat atangka, rat atangka nangpa-iklo ke. Keduk kelak atangka nangpa-iklo ke ante. Kapanahoklo. Lasi non labangso DGP dotiklo pulotangte Karbi akhei ke lake mantuni ta chingthurthe lake. Ningkan 15 nangtum mata nangthanlo, netum ningkan 15 ahem lo sar pu. DGP along klemdundet pu nangtum masi nangthanlo. Itum kopilo kachingthur ketheklong, kopilo kachelar ketheklong, halasi chelang nangji. Pini sakuri ave non, nanglitum ningkan 15 BJP along klemdundetlo. Peon isi an nanglitum choklemdun longlelang. Chowkidar isi an klemdun longlelang. Hem chok karkokdunji aphan ta nangtum klemdun longlelang. Netum mo mat aphan abot kejok nanglang ke. Komat aphan ke chiki dampo ke. Angprek arnam aphan chon. Di. Vote kejok abang ke itum ale abang chepado thek nangji. Itum vote joklo pulotangte kopilo kenangji. Kechengsi ke ehem along. Hem chepangthir nai pulotangte itum mesen ahormu chun nangji, mesen hem dolong nangji, mesen aperi si-um nangji, osomar mesen school padolong nangji pulotangte hem along sakuri inut do nangji. Lasi nangli somar ta doctor manji. Nangtum Chinthong along neli akahini nangthanpo. Nang master somar si doctor bang thom ni. Nang un-elo ke di. Kali putha. Netum dak Chinthong along ta non BA, MA kepass atum dolo. Chinthong along ta matric kepass atum dolo. Latum aphan pi apotlo sakuri pipedet ke. Council along sakuri a-post khali avedetlo mante. Ha? Sakuri a-post khali avedetlo ma. Itum aphan ke labangso job card, labangso Orunodoi, labangso hemso pen lok na itum aphan ke kai nangvaipo mante. Ha? Ningkan 70 apholo ti ho. Di? Ningkan 75 nangtum vote kejok. Sita itum sakuri, sita itum aphan nangpipe non. Komat aphan lahai sakuri kipi gente. Itum vote joklo ti. EM pamanlo, minister pamanlo, CEM pamanlo, MP pamanlo, MLA pamanlo. Ante halabangso sakuri komat aphanlo kipi ante non. Chinthong asor ta pini vote joksi Pradip Rongpi aphan ta EM pamanlo. Ningkan 15 Congress ahut. Non BJP ta ningkan 15 lo. Nangtum kapamandun BJP aphan. Ke sakuri komatlo kelong non Chinthong lo. Longdunji ha. Pula apar Chinthong he. Nepali atum longji. Sarma atum longji. Di? Ante nangtum vote jokje pulotangte hala Abhijit Kro ta hai ma. Ha? Penap pen Abhijit Kro aphan vote pipe pin pote Abhijit Kro councillor dolong ma. Komat adon dolon ke, kethik pidun ke, nanglitum si thik pidun. Ha? Nanglitum si don dolon keselam pidun. De council adon dolon nangdun noi puke, dak Chinthong arat si don dolon ikim pidun. Kali putha. Umraji a-PS pen ta don dolon thonlo, la vote kejok halo don dolon lo ke. Sita pini arni nangtum aphan lamthe sita nanglangle. Tovar ave, hem mesen ave, ahem lo theklong ke ting kehop kehop la. Ningkan 70 lo itum vote kejok di. Kali putha. Meghalaya lang thante, nangtum Meghalaya thekdam longlo. Hem kehop theklong ma. Ante, pi apotlo theklong leke. Bang ke, ningkan 5 keklem chok kete ningkan 5 larpo. Bodoland non theklonglo. Pramod Boro ningkan pho chokche pulo abang larthaklo. Itum ta non kevang aji itum larthak thek nangpo. La jongsi larthak thelang pulo tangte, monit kalilo itum ke. Monit kalilo. Keme keheno ta itum chininelang pulo tangte kosonsi ale dolang mati. Nangli choi pak chingchoi verlo bojar nangpo de. Laso choi ta nangli chingchoi selep hui ma he puthot to. Akimi ri ma rire. Itum ta non la ri nangpo kan te non. Ko laso choi chingchoi onglo ho. Ne choi akimi chenam nangpo ho. Chingchoi mesen po. Chingchoi nanglang mati di. Ipak veda choi itum ta chingchoi nangne mati. Itum ta kamatha thek apor lo ke di. Lasi non labangso a BJP thulok ke Karbi akhei aphan ke kachingthur hai mantu ni. Tuli ria nang, ok choche thri nang yang non komatlo nangliphan authority nangpi da. Ha? Nang Bihar, Rajasthan pen vangsi nang dak ok choche thri nang non komatlo nangphan authority nangpi ke te da. Ok choche thri nang chigunong lo. Lahai non BJP nangchari pensi jat ajat jat alam nangklang. Itum Bihar nang thai itum thiri long ami ate puthot to. Ha? Longle sir, longle. Ha? Bihar dam itum thiri long, thiri nangpek itum ha. Pek. Sita pini arni ke labangso BJP nangchari pen abangke me heno asai ta klemdetlo. Pini abang town committee pen nangpidetlo, Diphu town committee a chairman masi declare pidetlo. Sita Karbi atum amek kejang ason itum nang ta ingsamdun ri jo. Lasi non BJP atum nangkachari pen akesung alam itum chethan longlo. Lasi Council, non Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang pulo, J I Kathar sir an pulo. Ami aphu klemdetpo. Tuliram Ronghang ami aphu klem ma klemkle ke ilitum ta theklong pronglo. Mo pen pulo ke 1951 aphrang atum aphansi netum patta kepi pulo. Ante hala alangli a secretary, council a secretary, CM Taro ke 1968, 61 ke lake 1951 aphrang ma puthot ta. Ha? Kali sir. Ako Bihari atum kosonsi khei barim pu itum kehok pu mati dak ho. Konat pen lo kevang lahai atum. Bihari pen chenglok ha West Bengal, Bangladesh pen kevang. A Bengali atum, Hindu Bangali atum. Latum khei barim pu komatsi kehok pu mati. Dak khei barim nangman dunji, nangman dunde ta. Khilonjia Okhomia atumsi nangman dunji. Labangso Khilonjia Okhomia pulo tangte Karbi pensi Okhomia keman. Assamese pensi Okhomia keman. Nelitum adung hetlo. Hazarika, Saikia atum ke komane Terang, komane Rongpi, komane Ronghang si nangmanlo. Halatum aphansi Khilonjia pu itum pu. Khilonjia Okhomia pu.